Aqduimaf yawzaq-anr ghae ngae, sanqbof sawr nymr-anr sanqbof jan ngae, coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr gheu tur-awq laer, ghaq baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-awq laer, heulof-aer yadzaw lawq-a arlawq. လက်နေသူကို ထူပေးပါ၊ အားငယ်သူကို အားပေးပါ laer heulof yadzaw lawq-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq baqdanae, aqyuif nyir deuq nae paerya mawr joer-euq laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqshoe ngaq nae aer ghae-euq lof-aer, လက်နေသူကို ထူပေးပါ၊ အားငယ်သူကို အားပေးပါ laer aer-eu dawq heudawq-anr bae sharnoeq ngae, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq sanqbof jawr nar sanqbof aqyawf muiq jawr-awr sanqbof nya-ir-euq mae. Aerkhawf, daefzir lafkhoer maqzmq, daefzir-euq lafkhoer maqdzawgeuf-a lawq. Coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr gheu tur-awq laer aqdui sanqbof jawr ngae yadzaw-euq khawf, coqdzae taq-euq puqle ngaejawr-aq, gheu tur-eu maqngeur gar dzawdzaw-eu mae. Iqnan tsawrhaq yawmyaq ghaq heulof-aer mr mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur ghae Yeqlursaqlaeq meuq-eu nae-euq Yeqlirkor meuq-eu ir-eu tsawrhaq tiq ghaq garkawv aertaq aerkeuv daq mae arlawq. Aqcawq nae tawrjoe bidae-aer nae bidiq nar bidiq gawr gaq-eu khoer, pirma tsawrhaq oe khawf maqcawba gar dzawdzaw, Leqwir tsawrhaq oe khawf maqcawba gar dzawdzaw, arsaq saq ngae Saqmaqliv tsawrhaq oedov nae haw-eu aqyawf-anr cawba naeq-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur maeqtaq-euq mae arlawq. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq-eu iqnan tsawrhaqzaq myaqmyaq ni coqdzae taq-euq tsawrhaq deuq-anr gheu tur laer aer-eu-aq, ngar dzaeq maqshar noeq-a arlawq. Ngar dzaeq gar dzawdzaw-eu mae arlawq. Ghawqmya mya maqpar aer arlawq, heunav aernar iqnyir deuq ghovshaw nya mae. Ghaq baq-eu ghaq-anr ghaq bif, ghaq baq-eu ghaq-anr ghaq bif laer aer-eu mae arlawq. Ghaq baq-eu ghaq-anr ghaq bif laer ngaejawr-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq myaqmyaq ni ghaq baq-eu deuq-anr ghaq maqbif mawf-a. Ghaq khav-eu deuq-anr taef-aer ghaq bif mawf-a. Sharnoeq-awq sher, aqduimaf Kalizaq deuq-euq daefzir lafkhoer ngar dzaeq, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeuf nya paq ghae mya lor laer, ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif caeq, ghaq khav deuq-anr ghaq bif, ghaq baq-eu deuq-anr cawba caeq, ghaq khav deuq-anr cawba-ir-eu mae. Ghaq baq-eu deuq-anr ngaeqghae caeq, ghaq khav deuq-anr ngaeqghae-eu mae. Ghaq baq-eu deuq-anr shaq-eu zanq-eu deuq-anr bifnaeq damqnaeq-awr bidzaq bidawr caeq, ghaq khav-eu deuq-anr bifnaeq damqnaeq-awr bidzaq bidawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae maeqtaq-euq lof-aer hawr-eu, mirtsaq khoertav siqcawganr-eu tsawrhaq deuq nae aertaq-euq dawq naeq-aer tiqpawf-iq maqtsaq le-a. Iqnan tsawrhaq yaq-eu myaq-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe ngae aqjeq ghae le-euq nga laer arlawq, aqduimaf haw kar-euq. Heugar Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 18 hawr 19-anr heugar haw ngae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr laqkhaq bi caer-eu laer guiqlanq dawq maeq-eu laer ngar oe ma laer aer mae arlawq. Heugar aqkaq gar haw nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu laer laer aertaq taef. Aerlawq, aerkhawf ni ma-eu Jarlif-anr haw nar laqkhaq bi caer-eu laer, shaq-eu zanq deuq-anr laqkhaq bi caer-eu laer laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq le laer ngar oe-euq ma laer aer-eu mae. Aqyuif nyir deuq-or, maeq-eu shuf-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr bae kaqmur ngaq baf arpoeq tiqtoev yeur naeq nar, arnavni laqkhaq caer-awr nae arnavni maqdaef maqsiq arlawq. Ircuf maeq-eu tsawrhaq-anr ircuf tiqpov ciqnaeq nar, arnavni laqkhaq caer nae arnavni nuikhanr shir-eu mae arlawq. Ircuf khawf daef mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur teumirnae khanqsaer maqjav-eu ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq-anr ircuf ircaev tiqpov taef-aer bidawr khawf guiqlanq maqbi-eu laer teumirnae aertaq-euq mae arlawq. Shaq-eu deuq-anr ngaeqghae, coqdzae taq-euq deuq-anr gheu tur laer aer-eu heu-aq, aqcawq siqcawganr-anr tsawrhaq nae bofdov taq-euq tsaq duidui nga. Aerkhawf iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq maqmr mawf-a. Sanqpaq Yeqsur nyiq dawq tiqdawq jaev-aer taq nga. Paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq-eu laer aqyawf oe ma laer aer-eu mae. Paftawf taq laer ngaejawr-aq, siqsaeq jir paw pyawq-anr maqmuiq jeq mawr nae yaer nae bi paf-awr tawq-awr dawr ghaq aer maqngeur-a. Naef saqdaq nae bi paftawf taq-awr Miqyaer-anr maqjaceuq nya, Miqyaer-anr Miqyaer yawmuiq-eu garkawv maqhaw mawr nya arlawq. Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq garkawv maqhaw mawr nya. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq guiqlanq-eu janrdeuq-anr maqhaw mawr nya. Naef saqdaq nae myavnuiv lavzanr taq-awr naef saqdaq nae paftawf taq-euq tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq laer yawf oe ma laer aer-eu mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-euq. Aqdui tsawrhaqzaq hawr Sanqpaq Yeqsur Kali nar byanr byaq mae arlawq, tanqpov mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar muiqlar-eu jeq, gardanr coeq yar poeq baw jeq, Miqyaer-euq sanqsaer saerdov lar-eu jeq aqdui-anr maeq yaf-euq mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq deuq-aq, tanqpov tanqpov-aer ir-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur smrdawq tiqdawq jov-aer taq nga. Myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-eu garkawv, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar laer ngar oe ma laer aer-eu mae. saflar baw pyawq-anr myavbaef baef-eu uqshoe heulof-aer shaq-eu zanq-eu deuq-anr, coqdzae taq-euq deuq-anr gheutur caeq, arlawq, garjawr jawr jawr-aer yaeqbawq-aer noeq noeq-aer candzeur-eu, shaq-eu zanq-eu deuq-anr ghaq baq-eu deuq-anr ghaq bif caeq, naq gha-eu aer doer-eu, jabu jadoer-eu, myavheu heu-eu, maqmuiq-eu jeq taef-aer ngaeq-eu, aer doer-eu, gardanr maqcoeq-eu jeq taef-aer aqyawfmaf-anr sharnaeq-eu, ngaeqghae cawba-eu guiqlanq baw-eu jeq cawba taqpar-aer gardanr maqcoeq-eu jeq taef-aer, maqgaq nanr par ghae jeq taef-aer, maqgeuf mawf ma ghae jeq taef-aer sharnaeq-eu mae. Arlawq, nymr tsawrhaq yadeuq-aq, aerkhawf khoerdeuq Kalizaq ma laer paraer-a le. Kalizaq ma laer Yeqsur-anr za maq laer kakhof jeq-anr za maq laer paraer le. Tsawrhaq khoerdeuq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nar teujeq-aer maqmr-a. Arlawq, saflar paw myavbaef baef-eu deuq-anr, laqkhaq caer guiqlanq dawq byacaevni paq-aer maeqnaeq-awr, saflar paw myavnuiv bidanr lar-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae. Saflar paw myavbaef baef-eu deuq-anr myavnuiv lavdanr naeq laer oe-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf tiqdawq pawr heu kar-euq, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu, arlawq, mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu gar yadaq-aer nar, naef saqdaq nae khaeq-eu khav-euq gar awq yadaq luf, arlawq, mirtsaq khoertav-euq zanrsanrkhof nae khaeq-eu khav-euq gar awq yadaq, arlawq, tiq yawq heumyav maqdawv maqghae nya, tiq yawq heumyav maqbif maqghae nya, tiq yawq heulof maqjanr maqghae nya, laer, arlawq, heu nyaef cuf taq-anr nae khaeqluf khavluf-eu, arlawq, mirtsaq khoertav-euq armaf armur heudeuq aqlaf-anr nae bibuq ir-eu laer ngar oe ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Arlawq, khaeq laer maqnoeq-a, arlawq, tsawrhaq yaq. Aerkhawf naef saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqdanae, naef saqdaq nar khaeq laer noeq mae. Naef saqdaq zaq pyeuf-eu baqdanae, naef saqdaq aqyawfmaf-anr jur-anr taq-euq baqdanae, aqyawfmaf yawmuiq mrluf ma laer noeq khawf, maqmuiq-a, arlawq, Miqyaer maeqshi gardanr maqtsoeq-a. Teumirnae heulof-aer naef saqdaq aqlaf mawr shaqluf zanqluf-eu tsawrhaq-anr kadov laer Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae laer boftaq-euq mae, arlawq, bibuq ir-eu laer ngar oe ma laer aertaq-euq mae. Hawr-eu, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-eu arkhof tiq khof garkawv ngar cafgaq le laer oe ma laer aer-eu mae, arlawq. Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-eu arkhof tiq khof garkawv arhuba ngar dzeur yaf arnan-anr ya lafkhoer video paq-aer janr nae ghofdav taq-euq ma, arlawq, YouTube khawf jav mae, arlawq. Arnan teunan-euq garkawv ngaeq nar manrler-a, arlawq. Yawqpov yawq jamaeq taef, arlawq, marmar ni siqnya mawf nar arnan teunan garkawv yawqpov yawq jamaeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu, Sanqpaq Miqyaer ngaeqghae-eu, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu arnan tiqnan jav-eu mae, arlawq. Khoernan-euq garkawv cafgaq le laer ngar oe ma laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Taqngaer de nyir deuq, coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr heutur-awr ghaq baq deuq-anr ghaq bif laer aer-a Sanqpaq Miqyaer-a. Teumirnae shaq-eu tsawrhaq-anr, zanq-eu tsawrhaq-anr, ghaq baq luf-eu tsawrhaq-anr aqdui nae ghawqnyoer tiqbyan ma-aer bif-euq ghaq arcaev gardanr coeq le-euq mae. Hawq tiqbyan ma-aer cawba-euq ghaq arcaev gardanr coeq le-euq mae, arlawq. Aerkhawf ghawqmya jav gar pyurshuir jav-eu deuq-anr, arlawq, myavpyawq navmaer jav-eu deuq-anr nawq nae hawq tiqbyan ma-aer bifnaeq-aer ghaq maqmawr ler-a. Dzaq maqdzaq-eu law maqsiq, aqgar biqtaeq law maqsiq, maqaer nya, arlawq. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq khanqsaer jav-eu deuq-anr taef-aer haw-awr nae, khanqsaer jav-eu deuq-anr taef-aer nuima huiq-awr, khanqsaer jav-eu deuq-anr taef-aer bimawf damawf-eu mae, arlawq. Shaqluf zanqluf-eu coqdzae taq-euq tsawrhaq deuq-anr nar maqhaw mawr nya. Heu Miqyaer-euq zaq mae lor laer nar mawf mya ngaq-a tiqdawq, arlawq. Oejeq jeq-aer maqpar aer ni, arlawq, Miqyaer-euq zaq mae lor laer narhaq mawf nya. Heulof ghae deuq bae ngaq deuq, arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui iqnan haeq gar Miqyaer dawqkawq-anr tafler nae garkawv heu-anr yagaq ngeur nar, coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr aqduimaf gheutur kar-euq, hawr-eu shaqluf zanqluf-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-anr aqduimaf ngaeqghae kar-euq, cawba kar-euq, ghaq bif kar-euq laer muiqdui dui aryamq lafkhoer gaq-eu nyir deuq nae Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tafler-awr nae maqaer, coqdzae taq-euq tsawrhaq-anr gheutur-awr nae, ghaq baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-awq laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, iqnan tiqghaq lof ja sawrlar-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.